축하하여 한 끼 마트. 까만. 감사합니다. 어머니. 아 진짜 어머니. 안녕하세요. 진짜 어머니. 안녕하세요. Very so 여기가 또 점심을 먹으려고 런치를 준비를 했습니다. 짠. 짠. 맛있는 덮밥 3종 세트입니다. So delicious. 예요. 오. 제가 가장 좋아하는 이 두툼한 비계 보십시오. 비계. What is that? Vietnam sweet. 치카증? 치카증. 치카증입니다. 치카증. 오. Why just like this? Why so small you are? Oh. 왜? 얘는 뭐라고 봤어요? 소람. 정남. 네, 너무 조그만 줬네요. 고기가 소스물입니다. 이거 먹어. You can eat 이거. 이거는 뭐야? 어디 있어? Frog. Frog? 왜? 싫어? I cannot eat frog. I really love frog. Yes. Oppa không thể ăn được. Ế bạn ơi, ôi, ế ngon mà. 왜? 그러면은 이제 이게 맛있는 또 피쉬 소스. 피쉬 소스가 이렇게 짜가지고. Very so high. 피쉬 소스. 아니 여기. 오케이. 피쉬 소스를 이렇게 짜가지고 맛있게 먹어보도록 하겠습니다. 10만 원을. 잘 먹겠습니다. 왜? 10만 원을. 뭐? So small. 이렇게는. Maybe I just eat one this one. I just eat egg. 피쉬 소스를 먹으니까 정말로 맛이 좋네요. 맛있다. Why you didn't eat the frog? 야, 이 두툼한 베개 보십시오. 아. Frogs so delicious. 아. 이제 이거를 전자레인지에 데펴오도록 하겠습니다. 소면이 안 돼.
뜨겁다. 뜨겁다. 소화. 이렇게. 소화. 밑에 거 밑에 거. 됐다. 괜찮아? 만약에 스매스 났고. 맞지? 그래서 아까 썼던 메디슨 쓰면. 진짜. 진짜? 아, 정말 비계 맛이 끝내주죠 이게 비계가. I cannot eat the rice with sausage. 잘해서. 써. 네. 그렇지? 뭐 소스부터. 안 먹어. 소스부터. 우유 so many. I have so many. You want to eat egg? I will eat egg. No. 소만이. 이제 좀 있으면 이제 정말 이제 설날이 막 이제 정말 코앞으로 다가왔습니다. This Korea special holiday. 진짜? Happy New Year? Holidays. Happy New Year 봐요. Happy New Year. 하루 살. 설날. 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 하루 is Happy New Year. 새해 복 많이 받으세요. 새해 복 많이 세요. 새해 복 많이 받으세요. 많이 받으세요. 새해 복 새해 복 많이 받으세요. 많이 받으세요. 새해 복 많이 받으세요. 새해 복 많이 받으세요. 진짜? 해피 뉴 이어. I have to message for your mother. Your sister. Why don't you tell me before? 그럼 저는 이제 또 디저트를 먹어보도록 하겠습니다. 어? 안 먹어? 먹을까? 먹어? 뭘? 선풀. 생각했어. 하나 더. 그러면 딱 디저트를 이 페어리 마트에서 산 빵. 블루베리 빵입니다. 블루베리 잼. 맛이 좋아요. 아! 맞습니다. I cannot forget today. I have to. 이렇게 딱 잼이 딱 들어가 있습니다. 이게 많이. Is that today? 진짜? 됐습니다. This week? Next month, 4 days. Maybe it's better. So not today? So people last Vienna holiday, I was so very much Korean.
In Vietnam, we not go anywhere. We just go with the family. Same. When I go to the hometown, and the younger people and the family go to another country travel. Go to hometown with the family 맞죠? The friend? 그렇지. 그래서 always so many car move. So, the same eh? All of them, Korea, Japan, Chinese, all of country, just a special holiday together enjoy family. We can be next month. The Friday. 5 day, Korea 4. This almost Korea take the holiday 7 day because almost Korea work 1 week just 5 days. So Saturday, Sunday holiday. So people have 4 days holiday, almost 7 day, 1 week. But in both only 3 days. First 3 days. The special. So first 3 day together enjoy family. After go to another country. Sang Vietnam. When I last watch the holiday, so many family in front of the world something maker. That is Buddha style. Korea also so many Buddha. But Christian and Catholic do not have that. They are just go to church. 잘 먹겠습니다. 다 먹었어? 안 먹어? 나한테 No. 그러면 또 먹방을 마치도록 하겠습니다. 앙성 머리 러이 머이 Nào, tôi sẽ ăn 앙성 xong rồi 러이 mọi 머이 người ơi. 어이 느어이 앙성 하나 둘셋 앙성 러이 머이 느어이 가만 감사합니다.